Ska fano no bike do tumar nai bike di me kai no postman sori. Japaya sak. Japaya sak. Bro kok so. Oke nega tagni dia bike sikiri hanga bahaya ke postman sunai. An ya ko bike sikiri ka abo postman sui me mari no mas sunai. Khabar daute bukuk song haina hainor no biskang manajok phiuka tamni ngai khotini jin thaniwa kaisa koktuma phai sokpaikya khoroksa takuk Ranjit Deborma mungai kami kabini Tulasikor Jogno Kobra ni yang kisah sakani bini borongni jengjalengkha borongni bike R15 kemamani bike number engkha TR06E 4659 o bike malkhung ya bike kemajak tabuk kemamani yaglo rutuklai tung malirok tabuk manja pheba bike kemamani bisingo belaino jengjalengkha jengjal engmani karon engkha tabuk o bike finance gnang haikaba EMI installment gnang thaniwa tabuk belaino jengjal bike kemai thangka pheba sabatlang saimia bike kemamangkha je lai thangnai 22 tarik October mane o masono kemawo lai thangnai 22 tarik October bike kemamani pheba tabuk bo manya sabatalangkha biang bo thangkha je lukurok nugui tongnai no 5000 taka rang rwnani gosika takuk Ranjit Deborma oba hiklaino khamna thate buksong tabuk salbrumna bonara finance rok phayo bike rifano kemai thangjakpano pheba thana rogo thangiba borok jide entry khlairika PSO thangiba mongkha champahawar PS bai khobjak PSO thangiba borok rikha pheba ramani yaglobo tabuk bo finance dok bon nukhungono phaioi tabuk bo EMI sanai tongphaio tei rimar horo EMI obono tabuk borokni jengjal belaino tangui jengjal hingka bike kemai thangka bike ring mani yaglo phansi EMI suima tongkha pheba finance dok tabuk bike malangi hangka EMI suima tongnai obo haino borokni bwkhaktui salbrumno jengjalo khlaijak Ranjit Deborma belaino kha khamjak khabno thate buksong je bike nugui tongnai chini screen o kokduk number jak norok screen o kokduk o krwngui norok bobai salaidi je mannai no 5000 taka taisa sapiro 5000 taka rang norok mannai tei rwnai je nugui nungma singmang lak nugui romui ma toninai nugui romui tonidi jekono borok ni thane nukha jekono state to jekono jagao tini Tripura bisingpang thun jesa japan thun kisa krwngnani bagui lukurokno kok kasarka khlainadi tam saka paithago tamni bagui mari gasakar Media rano rimani karon kai ani bike kemai thangka kai ani bike ni bumung kai R15 bike number kai TR06E 4659 bike number bofur paimane abo anabo paimane kai 1.5 bosor no kai tongkha 1.5 topok thangka kai abo tabo bike kemai thangka je mannai borokno ang 5000 taka rang dinai je mannai rokno bofur kamamani kai 22 tarik bo mas ne abo mo okoni mo mas ne na aga kamaman te kono PS ko thangai engko dakhajak diden thaka khaika kai PS rok nayan hinto sawo borok ta ko khoskai khaya kota bike nini bike na hingga tabuk je hastini lukurok kabang nuk tongnai rona tam kok kasarnai hastini lukurokno je nungnai bike number nungnai ano satun hingke ang borokno magana khaya rang 5000 taka rinai erpore ani phone number rinai ani phone number hingke 8413892029 nom tam para Hemontopara bo bengko khobjak bisi khobjak Sampahawar PS ke PS Sampahawar nin bumung ke Ranjit Deborma bike ke samni bumung goi bike ban bumung na ke paimani ke bosor balokha paimani ko 1 bosor 4 mas hujakata ostomen gana angkai tabuk angkai ostomen gana angkai ni nok nukongo surum nungkorok faine belasa finance dok surum no phai kani no gendra khai tong phayo ikang miabo ostomen di mar horo nijin ostomen mar horo bike kiri fana
bo showroom bo paya bo Yamaha showroom Yamaha finance dok ga bo jaga na finance rok gai ko mia finance rok gai agot lanin pai Agartala ni phayo ka norok nong bike ma mar saikna kan saikna re ka ango thana ingko khaimani bo phunuk ka phunuk bangno burit rok ka ngotam safru bro borok khain nang mare nai no jaska phano nang bike dutuk mare nai bike ri me gai no postman sori je paya sak je paya sak borok kok so ka ne ka tagni india bike sikari ka bike ostomen sunai an yago bike sikere ka abo postman sui me mai nang mas sunai no borok kham kham jeska pa mas sunai dana mas sunai wai bsoro lai shui tong ni na ro tak bai amne mo ek mas lai sui tong chabo ek mas daily phayo daily phayo gai mia ang rang kari maya 2000 taka rir hogara khatobo tai 30 tare ko bora showroom ro ko ro saka saka tam sala showroom rok kai abo ton mari sinai no hin ta borok kai boro mar sinen chabo onar chance khajang gaisa kubuni nani onar ba chance khajak ni no stumen no pa kon mas sunai no gabon bagin tabo bad dutung na na